Bon nochi televidente, bon bini. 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 A continuacion, Telenoticia. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djamars 20 di januari. Ami ta Ivo Yanes. Y ami ta Janerey Derks. Nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Y den Telenoticia awe, groundbreaking di e Point Blanche Prison na Sint Maarten ta marca un paso clave den e plan di Aruba pa construi un prison nobo y modernisa su sistema coreccional. Ademas, e programa di formacion social pa 2026 ta cuminsando dia 9 di maart. Si ta buscando un cambio positivo den bida, hobennan por inscribri pa asina forma parti di un cambio real pa futuro. Tambe Comerciante Uní ta spera cu e incentivo cu Minister di Economia ta implementando por trece bida bek den e centro di ciudad di Oranjestad y den caya principal na San Nicolas. Y den internacional, mientras cu Union Europeo ta bringando e tarifanan cu Merca kier impone, presidente Donald Trump ta sigui insisti riba Groenland, aumentando e tension entre aliadonan di NATO. Nos ta cuminsa mesora cu e prome informe durante un bishita oficial na Sint Maarten en conexion cu e reunion di Justitieel Vierlanden Overleg. E delegacion di representacion di Reino Hulandes a participa na e evento di groundbreaking di Point Blanche Prison, resaltando e relevancia di esfuersonan mas amplio di Aruba pa modernisa su sistema coreccional. E bishita tin di haber cu e plan di Aruba pa construi un prizon nobo cu ta reemplasa e prizon actual di Kia, cu ta den un estado deplorabel y su capacidad limita a keda obsoleto pa hopi tempo. Today marks a long-awaited turning point in the reform of St. Martin's detention system. It's the result of years of discussion, planning, technical work, but as Mr. Carty said, persistence. It also represents a key milestone within what we've coined the Detention Sector Reform Program. Sta aki na e groundbreaking na e prison na Sint Maarten, pero no solamente e parti fisico ta wordo transforma, pero bo ta mira tambe cu tin un cambio den e forma di atende cu detenido. Bo ta mira no solamente nan tin sosten awor aki di United Nations pa esaki, pero bo ta sinti tambe cu e trahadornan, y bo ta varios di nan cu ta trahando aki nan hopi aña caba den e sistema di prison, 40 aña, 35 aña, ta bisa bo cu Nan tambe ta sinti ku ta tempu pa un diferente modelo di prizon. No solamente prizon mester ta ya físikamente bon hinká den otro i duna kondishonnan mas humano, pero tambe e programanan den prizon mester ta mas adekuado, bo mester brinda mas oportunidat na un hende ku wòrdu detení pa rehabilitá. Pero rehabilitashon ta nifiká tambe ku bo paña parti di formashon, edukashon den prizon i tambe ku bo por haña posibilidat por ehèmpel pa traha den prizon, bo bo ya kuido médiko optimal. Etcetera etcetera y esey bo ta mira den henter e approach akinan na Sint Maarten ta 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 vibra den e presentacionnan di tur esnan cu a presenta e mede. Bo ta mira akinan cu tin un sosten tambe di Binnenlandse Zaken pa cu e prison di di Sint Maarten na Aruba. Semper nan a bisa nos cu no ta bin un cen pa un bloki of cement den den prison, sinembargo si mi mira cu tin sosten kinan mi ta kere e conversacionnan mester wou ariba tambe ora ey pa e sosten ey lo por bini pa Aruba tambe. Sinembargo. Ta bin sosten of no for di Hulanda, nos tin cu percura si pa un prison nobo bin Aruba, pasobra loke tin awor aki ta na den tur standaard pa loke ta calidad di fisico, di facilidad, pero tambe pa loke ta e normanan di ya Nelson Mandela norms nan ta yama nan y otro condicionnan di CPT, nos nos ta funcionando awor aki bou di nivel y esey mester cambia. Nos a bishita UNOPS pa nos a combersa cu e director regional di di UNOPS. E importante ta pa no solamente ya cu ta conoci cu esnan cu ta tras cerca nos, pero e otro ehecutivonan tambe. Y nan tambe a conversa no solamente riba e trabao cu ta haci awor akinan pa yega na un ya punto di salida pa un diseño pa un prison nobo, pero tambe pa mira ki otro tipo di sosten por wòrdu brindá i den e reunion ei nos a en todo kaso e commitment tambe di e e direktor regional ku ta duna indikashon ku nan ta dispuesto pa no solamente yuda den e fasenan di preparashon asta bo ta mira ki nan ta hasiel e kompleto e konstrukshon pero tambe si si ta nesesario ku nan lo mester ya intervení òf intermediá ku otro partnersnan ku ta traha kuné riba e parti por ehèmpel di finansiamentu ku nan ta asta para abrí p'esei. Ke men kombersashonnan hopi balioso, nesesario pa e proyekto pasobra nos proyekto di prizon ta unu ku ta bai ta hopi grandi i ku lo rekerí hopi miyones pa por finansiá esaki tambe. Awe den oranan di atardi Gobierno di Aruba yama un conferencia di prensa pa asina duna mas informacion riba e proyecto di formacion social. E proyecto aki ta yuda hobennan cambia nan bida y tambe ta haña e oportunidad di bira un militar si logra caba e trayectoria di formacion social. Pa inscribi pa e trayecto cu a ta inicia caba y en todo caso lo cuminsa entrante di maart di e aña aki. Pues por bisa cu pa hobennan e ta importante e trayecto akinan. El a inicia y a caba na aña 2011 y tabata un proyecto tambe di gabinete e tempo ey di Mike Eman pa medio di un landsverordening pa conhuntamente tambe cu e cuerpo di Marina tambe Hulandes, Koninklijke Marine, y asina un dado momento a start up pa duna hobennan cu den edad di 17 pa 25 aña e oportunidad pa asina nan por haya un sosten na momento cu nan mester di dje den nan bida. Hobennan cu tin biaha no ta caba scol of tin un ta un cruzada di nan bida cu nan mester un tiki sosten, ayudo. Awe nos ta aki pa duna informacion cu nos ta bezig atrobe cu inscripcion pa un grupo nobo cu ta start 9 di maart. E meta ta pa nos tin mas tanto hoben posibel cu pa inscribi y di mes participa. Nos tin un cupo di total di 25 cupo pa grupo. Normalmente nos tin dos biaha pa aña nos tin un grupo. Aki na maart nos tin uno y na augustus tambe nos tambe tin un grupo cu ta start. Nos grupo, nos doelgroep ta hoben entre 17 y 25 aña. Aki nos ta tumando aplicacion pa sea hoben femenino of hoben masculino. Y a base nos ta cu inscripcion tambe nos ta cuminsa grupo. Nos ta keda toch semper hopeful pa cuminsa cu un grupo di damas, mirando cu toch nos no ta hayando suficiente inscripcion. Dus esey toch ta jammer, dus mi ta, ja, mi ta dunando informacion tambe na tur hobennan cu ta interesa, e damanan cu no hesita, no tin miedo. E ta algo super, un trayecto super bunita, super bon, cu lo bay siña hopi. Manera menciona, nos a rond af dos grupo caba di damas. Dus tur e damanan cu a haci trayecto a demostra cu nan tambe por. Y mi tin cu bisa, semper mi ta bisa, mi ta super orguyoso di nan cu nan a demostra cu nos como dama tambe por. Nan a haci mesun trayecto cu un grupo di mucha hombernan. Dus atrobe, si tin damanan eifonan entre 17 cu 20, cu 25 aña, cu no ta haciendo nada, no a caba un scol, of a caba scol, pero no ta hayando oportunidad eifonan. Of kisas kier sigui tambe opleiding militar, pero ainda kisas no tin edad of no tin opleiding, of juist a inscripcion a ser caba cu no logra. Esaki ta un trayecto, nos ta semper ta un voortraject pa si bo tin interes pa opleiding militar, por haci SVT, ora nan haya tur experiencia, un tiki kico ta come bebe di ta un militar, y ora nan asina cu tin un chance pa aplica pa aplica pa opleiding militar. Den un entrevista cu Darrell Ludi, Departamento di DOW ta elabora riba e reconstruccion di Parke Oorlogsmonument na unda lo sera e caminda di Adriaan Laclé Boulevard como meta pa conecta e parke aki cu e isla di Otrobanda y asina bira un solo parke. Trabou den e area aki ta cuminsa 20 di januari y lo termina pa 17 di maart 2026. Trafico, direccion di Henny Eman Boulevard, lo por drenta Adriaan Laclé Boulevard. Darrell Lu, di DOW ta elabora mas riba e cambio aki. Awe nos tambe ta haciendo un cambio grandi na loke ta e cruzada di Henny Eman Boulevard conectando cu Adriaan Laclé Boulevard. Akinan e momento cu bo ta biniendo for di Henny Eman birando pa drenta Adriaan Laclé, esey no ta bay ta e mesun cos mas. Nos ta bay cerando e parti aki pa conecta e monumento di guera hunto cu e isla, pa crea full un parke. E planificacion eigenlijk ta cuminsa awor aki. te ku 18 di mart, promé ku 18 di mart, mirando ku tin e status aparte di 40 aña di eksistensia di Aruba, nos ta bezig ta embeyesé Kibana tambe. So esei ta wòrdu será pa tur hende kuminsá kustumá tambe ku e kambio. Dor ku Kibana tabata tin asina hopi krusada, birada, ta tiki ta konfuso pa e usuarionan tambe pa ke partinan aki. Nos ta bin ku e kambionan aki pa hasi el e mas mihó. So Si bo ta biniendo di Henny Eman Boulevard pa bo bira drenta Adriaan Laclé, bo no por, e lo mester bai ta te un tiki mas pabou na e T-kruising pa bo drenta den Adriaan Laclé Boulevard. E birada ku tin nèt pabou di e abogado kinana, e Shakespearestraat, esei lo bira un solo direkshon, so bo no por sali mas dje nan, bo por solamente drenta pa bo bai richting di Shakespearestraat bai patras. Aki trasnan tambe lo bai tin un par di kambionan, mirando ku e krusada ta grandi, nos lo ku banchi nos lo guia pa tarea. Dos T-kruising. Pa e ta un tiki mas mihó visibel i T-kruising ta mas mihó tambe pa usuarionan kustumá ku nel. E proyekto mes tin durashon di 39 werkdagen pa nos por keda kla ku e partinan aki. Nos ta den full swing pa hasi esaki. Awe nos ta serando pa yama mañan kaba nos ta kuminsando ta kibra e kaminda parti meimei. Esaki lo keda permanente será asina. Ta dis pa kustumá hende awor aki. Anochi tambe nos lo pone iluminashon mas kinan un rato pa hende indiká ku tin un kambio. Pa asina e por guia e tráfiko e usuarionan mas mihó ku ta posibel pa ki partinan aki. So e parke aki lo bini, lo wòrdu konstruí, anto esaki ta bai te e dikon debe hasi el tambe tabata, pasobra kinan e tabata trese peliger na e tráfiko. Un bo por sali dilanti otro tur e kos e ta konfuso tambe e biradanan, anto pa hasi el mas simpel ku ta posibel nos a bin ku e kambionan aki. Último mensahe ta pa atrobe bai poko poko kouteloso ki banda, ta bai tin un kambio grandi. Ora bo ta biniendo for di Henny Eman Boulevard subi pa subi di biaha riba Adriaan Laclé Boulevard bo no por bai zomaar mas na e eikruising pasobra ta wòrdu eliminá pa pone e parke. Bo tin ku bai un tiki mas pabou promé ku e vèlt unda ku Kiwanis ta para, anto nan na e T-kruising bo ta drenta Adriaan Laclé Boulevard bin bai paden. Y ora nos bolbe Oranjestad Incubator a presenta na publico parti di e proyecto New Oranjestad cu intencion pa encourasha pa sigui inverti den centro di ciudad. Tambe parlamentario di fraccion avp ta duna un bista riba e ultimo reunion riba e tema di siguridad aki na Aruba. Nos ta bek aki rato. We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget-friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. Sponsor oficial di Carnaval di Aruba. Cada tarde la información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad, Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. Den un entrevista cu parlamentario John Hart ta elabora ariba un reunion cu a tuma lugar den parlamento tocante seguridad di trafico pa motibo cu e situacion alarmante di trafico riba nos isla ultimamente tin varios accidentenan cu a tuma lugar y cu resultadonan fatal. Awe por cierto nos tin un reunion cu lo continua den sala di Parlamento over di seguridad di trafico, un continuacion tambe. Importante, locual cu mi por remarca ta esaki, den e vragenuur locual ke resalta ta cu e minister mes a indica esaki, cu e Landsverordening Wegverkeer, dus e ley cu di trafico aki, lo mester yega na un sentido di cambio. E cambio den castigo di den momento cu bo haci cierto conducta. So nos tin cu nos tin cu bay cambia e e comportacion. Mi ta kere cu e ley mester manda un señal mas fuerte. Esey ta mi opinion. Ley tin cu manda un señal mas fuerte pa cambio di comportacion di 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 nos automobilistanan. Y pero mi ta kere ta un discusion tambe hopi mas profundo di con nos ta bay om cu otro den trafico. Bo ta ripará mèrdia kon tin biaha no tin pasenshi ku otro mas. E ta manera kos ku Aruba bira un pais ku lamentablemente mi sa si ta e kalor òf ta kiko ta, pero nos mester ta un tiki mas mi sa seguridat den tráfiko ta responsabilidat kompartí, ke no ta no ta ami so pero abo tambe. I e ta tambe un kuerpo polisial ku tin ku hasi su trabou di handhaving. Den último dianan aki nos a wak polis ta mas riba kaya. Pasobra kos a bai fo'i man. Pero esei, esei nos tin ku previni. Ban, ban purba keda riba un liña i mi ta kere ku esei ta, awe nos tin un reunion ku minister i nos lo bai hasi preguntanan aki tambe. Pero laga e ta duidelijk di parti di nos banda, ami ta kere ku nos mester habri diskushon kinanan, el a habri, e diskushon ki a wòrdu habrí, e debate a wòrdu habrí i nos tin ku bai kuminsá wanta otro. Responsabel y wanta otro skerpi. Y esey ke men tambe sinta cu sinta cu otro instancianan, actorenan, manera un rijscholennan, bo a menciona awor na fada. Y no tin nada nobo abao di solo, locual cu nos ta papiando awor aki nan ta con nan awor papia caba den pasado. Ke men mi ta kere nos tin cu ta bira un tiki mas consciente cu e ta un responsabilidad comparti, ban tene otro accountable, ban tene otro skerpi. Tin un dicho ta bisa hero ta mula hero. Ban mula hero ku otro, laga parlamento tene gobierno skerpi, gobierno tene su cuerpo policial skerpi, asina kinanan nos por preveni locual cu ta tumando lugar. Resientemente Oranjestad Incubator tabata tin un seshon enkuanto oportunidat pa establesé kompania den Oranjestad. Den kuadro di esaki tabata tin un presentashon den e plataforma Nieuw Oranjestad. En okashon aki, Minister di Finansa i Ekonomia Geoffrey Wever a kompartí informashon enkuanto insentivanan fiskal ku ta kai bou di e startersregeling pa incubators i e komunidat di Impact Hub Aruba, tambe e insetivanan fiskal pa desaroyá propiedatnan den sentro di Oranjestad. Awe ta un dia unda ku nos di Impact Hub Aruba nos a organisa un seshon informativo pa nos miembronan, nos komunidat di Impact Hub Aruba ku ta entrepreneursnan na Aruba, pero tambe pa nos OSAP incubadorsnan ku ta pasando dor un trayektoria intensivo di inkubashon, preparando e Demo Day unda ku nos ta presenta oportunidatnan ku tin di establesé kompania, negoshi den Oranjestad. Toke esaki awe nos ta tin famia Caralps, Mauro Caralps representando nan nan real estate unda ku nan ta presenta tur oportunidatnan ku tin i kon a nan a transforma lokalidat den sentro di Oranjestad den un un lokalidat hopi hopi atractivo y creando oportunidadnan pa negoshonan di Aruba establece. Amplia un tiki mas riba e oportunidadnan den centro di di caya mes kico tin actualmente y asina pa duna informacion na nos foundersnan, nos startups community kico tur por por sosode den Oranjestad na momento cu bo tin bo tin bo habri bo mente pa creatividad pa establece bo compania. Nos a invita tambe Minister di Finanzas y Economia pa elabora encuanto e startups regeling cu ta hopi interesante pa nos miembronan di Empresa Op Aruba pa asina pa wak kico ta incentivanan relata cu fiscal ora na momento cu ta establece un compania. E reaccionnan tabata hopi positivo, nos miembronan ta hopi contento por e sesion akinan y sigur ta duna miho bista di cu tur ta posibel den forma di di empoderá nos ecosistema di entrepreneurship aki na Aruba. Y nos ta sumamente contento como Impact Hub Aruba preparando pa finalisacion di nos OSAS Incubator na final di januari y nos ta invita pueblo di Aruba tambe pa ta parti di esaki. Invita dor di Mary Ann mes di Impact Hub, el a splica mi cu entrepreneursnan cu ta forma parti di e cohort aki ta pasando dor di trayecto di haya guia di diferente aspecto pa nan por Despues finalize loke ta nan business plan, nan idea di negoshi. Anto e ora nan a pidi nos, persona ku ta interesa den porta krea un negoshi den playa, nos ku ta konekta ku diferente investorsnan, anto tin un database basta amplio di kiko ta tur e proyektonan ku ta bai bini den playa. nos a hasi e presentashon aki ora, pa nos por yuda connect loke ta potential business ownersnan ku loke ta landlords kinan ku tin edifisionan, anto yuda nan por picture kiko di oportunidatnan ku tin. Nos mes a kumpra un edifisio ku nos no tabata sa ku tabata un monumento asina, pero ta dor di kere den dje anto tiki tiki embeyesé nos por a krea algu bunita asina i nan tambe por. I den un entrevista ku presidente di Komersiante Uní, Aruba, Frans Ponson, a elaborá riba e anunsio ku minister Geoffrey Wever a hasi pa ku komersiantenan di tantu sentro di siudat komo esnan di San Nicolas. Pero señor Frans ta duna su opinion di kiko gobièrnu tin hasi di su banda pa yuda e komersiantenan aki. Ke men ami ta wak e meskos. Bo tin un situashon den kaya ku ta deplorabel, mi no tin otro palabra bunito p'e, ta deplorabel, i San Nicolas e kaya ta deplorabel. Ke men si nos ke bin ku incentive pa e dos kayanan ki i nos tin ku wak si ta funshoná i si e funshoná i ora ei nos tin un formula pa futuro pa hasi otro kaminda. Awor klaro aki aya hende ta rabia pero ami ta bisa tur hende ora bo bai riba Amazon awe Anto ba cumpra un special di un television. Bo amigo cu a cumpr'e ayer, Amazon ta bay bek dun'e e deal ey? No. It is what it is. Paso si no nos tin un otro problema. Den do it, si mi core un weekly special e siman aki, esun cu a cumpra e Apple siman pasa por bin seca mi, so y ora mi tin cu bay bek, bo comprende? Mi tin un barbecue siman aki riba special, ami sa mi negoshi. Ami mester sa ta pasobra mi tin di mas bo tuma e desishon. Bin bo bai bek ful e aña duna tur hende delay. Ke men, anos no ta wak e komo algo malo, e ta un incentive, ban spera ku e e trese movishon i lanta e kaya deplorabel manera ke ta awoki pasobra mi ke men e kaya grandi nos kaya prinsipal lokual mi a bisa di un pais Mi ke men, si bo wak e kaya dje Aruba ta hotel awor ke no ta e kaya grandi. Ke men, anos no ta wak e ku ta algu malu, ban wak kiko ta pasa, pero mi ke men, it is what it is. No tur hende ta bai gusta tur kos tin ora, pero komo gobièrnu bo tin ku tuma desishon i nos sigur no ta haña algu malu, nos ta para su tras. Den e gobièrnu anterior nos a reuní, despues ta tin un reunion ku e tempu ei eks minister di di polis ku ta ta kana ful un direkshon pa yuda kaya. Gobierno ta bolter, awor ki full e direccion ta cambia atrobe. Ami bera mi ta bisa esey ta algo cu cu tur e gobiernonan mester cambia. Nos mester tin un direccion, un plan pa sea ta caya of unda y parlamento mester bota cu esey ta e plan no matter gobierno ta cambia. Esey no ta cono cu tin ora ta iritante. Bo sa nan a sinta oras cu e ex minister Chong e tempo ey bo ta traha full un plan. Gobierno a cambia, o ta bin un gobierno nobo ke cambia plan. Osea ke bin cu un otro idea. Anto e cona ta un poco frustrante mi ta kere pa pa comercio. Pero e des ora des ta cona cu nos tin cu traha riba dje, nos no ta bay keha, no nos kier pa drecha caya, mi ta kere tur Arubiano ke wak e caya drecha y y ta puntonan nos tin inversionista, nos tin e localnan, nos tin cu djis, nos a haya beneficio cu ta algo pro, awor cu nos tin cu djis wak e seguridad den caya pa nos cabi handle bon. Mas aki rato Centro di Bario Playa Pabou ta preparando pa e paseo riba bicicleta riba Dia di Betico. Tambe nos tin un recap di Parada di Fantasia cu a tuma lugar den fin di siman. Keda cu nos, nos ta bek mesora. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Tambay Clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Frisky's World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. Durante entrevista ku Dennis Burke di Sentro di Bario Playa Pabou a informá ku riba 25 di yanüari lo tin e promé aktividat di aña, esta un paseo riba bisikleta. Ademas, Yanisha Montero di Sentro di Playa Pabou a informá mas tokante unda pa inskribí i kuantu e aktividat aki lo kosta. Apenas aña habri y ya nos ta cu nos prome actividad pa aña 2026. Manera custumber e ta e prome actividad ta e paseo riba bicicleta cu ta dia di Betico. Pues djadomingo awo dia 25 di januari nos ta organisa nos paseo riba bicicleta, un actividad cu nos ta organa pa varios aña caba. E edad ta Ocho aña ariba, pasobra mi ta kere muchanan mas yòn lo no meke, pasobra e ruta tòg ta un tiki largu. Nos ta sali akinan nuebor for di sentro di bario Playa Pabou i ora mi bisa nuebor ta nuebor nos ta sali. Si nos si bo yega akinan sinku pasá nuebe bo tin ku trapa bai i yega nos pasobra nos no ta para i nos ta kuminsá nuebor. Inskribí kinan mes na sentro di bario. Entre ocho pa 12 i un pa sinku i tambe riba e djadumingu aki nos ta tuma inskripshon te ku ocho ora i mei di meinta. Djadumingu ultimo nos muchanan a disfruta di un parada di fantasia na San Nicolas. Telearuba tabata presente na e parada aki pa asina por a transmiti esaki pa e comunidad di Aruba. Nos Telenoticia a crea un recap di e momentonan di parada di fantasia di Aruba su Carnaval 72. Awe mi ta den dje. Mi ta den dje. Mi ta pa kaya we. Awe mi ta sende. Sende. Mi ta den dje. On the road. On the road. On the road. Since I was small till today. I just want to jump up on the stage, sing and break away. I got all my friends here with me. When you see me coming down the road, don't take us nowhere. Because we on Snapchat every day. From school to school, I singing away. I say Facebook, night and day. You see me on Insta, I throw in some shade. Cool. On the road. On the road. Go to it. On the road. You jam it. On the road. On the road. On the road. You see me on Snapchat every day. From school to school, I sing in a way. I say Facebook, night and day. You see me on Insta, I throw in some shade. Cool. Hey, well, Maro, I think we should change up the beat now, no? Here it is. Come, come, if you think you're nice and you're good and you're skinny or overload. I say, come up on your toe, bring that bottom out of control. I say, nice and you're good and you're skinny or overload. I say, come up on your toe, bring that bottom out of control. When I'm slow, I say, bend it back like your shoulder. When I'm low, I say, bend it back like your coat. When I'm slow, I say, gimme, gimme, gimme. When I'm slow, I say, bend it back like your shoulder. Go. I say wine low, girl touch your toe. I say wine low. I say come come if you think you're nice and you're good and you're skinny or overload. I say come up on your toe, bring that bottom out of control. I say nice and you're good and you're skinny or overload. I say come up on your toe, bring that bottom out of control. When I'm slow, I say bend it back like your shoulder. When I'm low, I say bend it back like your coat. When I'm slow, I say gimme, gimme, gimme. When I'm low, I say come, come if you think you're nice and you're good and you're skinny or overload. Awe mi ta den dje. Mi ta den dje. Mi ta kla pa kla yawe. Awe mi ta sende. Sende. Mi ta den dje. Rato Aruba Aquatics Federation ta preparando pa un evento di natacion riba Dia di Betico. Y den internacional grupo grandi di persona a participa na un marcha pa conmemora e trabou di Martin Luther King Junior. Tur esakinan y mas na caminda. E koi ta zona bon! Danki! Semper m'a gusta musica bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toca. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur kos ta wordu nechi regla. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas special, bo por upgrade masha facil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak. Eso! Onderlinge hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! Y loke boso nan a cabi wak esaki ta e crew di Nos Mainta cu ta haci posible pa boso televidente disfruta di Nos Mainta. Sigui nos tur djaluna, djarason y tambe djabierna a traves di Telearuba, canal 13. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Den fin di siman a tuma lugar e competencia di natacion di Dia di Betico y diferente clubnan a participa na evento aki. Nos di Telenoticia a combersa cu presidente di Aruba Aquatics Federation, Edric Winterdal pa asina haya mas informacion tocante actividadnan cu lo tuma lugar pa loke ta trata natacion e aña aki. Nos a start e aña aki cu competencianan di Dia di Betico. Esakinan ta qualifiersnan pa eventonan manera Carifta y tambe Pan American Games. Na dia shete Artistic Swimming tambe lo tin nan evento. cual ta pa un nan nan evento di Dia di Betico. Durante e prome seis lunanan di binti 26 Aruba Aquatics Federation lo organisa varios eventonan internacional pa asina pone Aruba riba e mapa mundial internacional di natacion y pa duna sosten na nos mesun atletanan. Nos lo cuminsa na februari cu un Discover Water Course. Akinan Aruba lo ta anfitrion pa binticuatro federacion di natacion internacional cu lo bishita e isla pa bira lidernan nacional pa nan programa di Discover Water. Esaki ta un Learn to Swim program di World Aquatics. Luna di maart lo ta bay ta un luna basta druk. Diesocho di maart nos ta wardando of nos tin e honor di tin e bishita di Mahestad Rey Willem Alexander cu lo ta presente pa e ponemento di e prome piedra pa e warm up pool na Savaneta akinan mes. Nos tin presencia di president di Aqua kende ta señor Captain Hussein cu lo ta invita pa ta presente y cu e pool aki nos lo por organisa eventonan internacional y tambe nos ta duna mas chance pa otro atletanan train akinan. Na maart tambe Ku kolaborashon di Panam Aquatics, Aruba lo organisá e qualifier pa CAC Games. Lo bai ta e úniko oportunidat pa atletanan pa kualifiká pa e evento di CAC Games ku lo tuma lugá na Santo Domingo. Pues akinan nos ta warda na un total di binti paisnan ku lo tuma parti den e evento aki. Dia shete di februari Artistic Swimming lo tin nan evento di Dia di Betico y dia 22 di februari nos lo organisa e Open Water Competition cual ta e qualifier pa Carifta y Panama Aquatics tambe. Nadadornan artistico ta trahando pa cualifica pa e Pan American Championships na Chile. Pa e resto di aña Nos tin un website na unda cu por subi y wak e calender cu nos tin, pero tambe via social media nos ta informa e comunidad di e otro competencianan. Y den nos segmento internacional, na Denver, un grupo di persona a participa den e di 40 edicion di marcha pa conmemora e trabou di Martin Luther King Junior Como tambe enfoká riba migrashon. Y segun vocero di Kremlin a informa cu presidente di Rusia, Vladimir Putin a haya invitacion pa uni n'e Conseho di Paz organisa pa presidente Trump. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. The 40th annual parade here in Denver ending on the steps of the Colorado State Capitol. I'm Denver 7's Colette Bordelon, and this is a unique mix of a march and a parade designed to commemorate the work of Dr. Martin Luther King Jr. This year, though, marked by a focus on the federal administration and more specifically, ICE. Love is a power and it always conquers hate. On a day designed to remember. We have to do the same things that Dr. King lived, worked, and died for. This group is focused you know, on the future. Whatever is going on in this country, we can solve it the same way that we've solved other things without violence. Wilma Webb, a former Colorado lawmaker, spearheaded the state holiday, which was adopted in 1984. This may be the last march for her and her husband, former Denver Mayor Wellington Webb, who say they're taking a step back in the coming years. The Webbs didn't just spend a few years trying to make this happen. I found out last night that it took 10 years. For the last 40 years, Coloradans from all across the state have come to Denver for the Marade, a combination of a march and parade. So much better day than it was last year. Like Cameron Tolbert, who was grateful for the sunshine. It was like freezing out here. The weather and what's discussed are both dramatically different this year. It's also important to mention Renee Nicole Good. Renee Nicole Good was born in Colorado Springs and was killed in Minneapolis by a federal agent this month. We should be marching to the state capitol for the purpose of demasking ICE. We asked Colorado State Senate President James Coleman if that kind of push is possible. I know there's policy this year that's coming to address more immigration challenges, and that is a part of the conversation, not allowing law enforcement in the state of Colorado to wear masks. It's one reason Tolbert is here on a holiday. I don't think anybody should be getting pulled out of schools or out of their homes or be getting killed and just basically just mowed down by people, federal agents, people that we're supposed to trust. A sentiment shared by thousands marching from City Park to the state capitol. This many people here in Denver, all coming together. What kind of message does that send? I think it sends a message of unity, of community, of we're not going to sit here and just let these type of things continue to go on. A focus on the future. Carry love forward in the name of Dr. Martin Luther King Jr. As the torch of this tradition is passed on. President Donald Trump tying his pursuit of Greenland to a snub by Norway's Nobel Prize Committee. In a text message to Norway's Prime Minister Sunday, Trump said, quote, Considering your country decided not to give me the Nobel Peace Prize for having stopped 8 wars plus, I no longer feel an obligation to think purely of peace. Trump's escalating threats shaking NATO allies, including Denmark, of which Greenland is an autonomous part. We're not willing to give up the sovereignty and hand over 57,000 Danish citizens to become Americans against their will. Trump also threatened an additional 10% tariff on goods from several European countries that oppose his plan. UK Prime Minister Keir Starmer on Monday called for tensions to cool. The use of tariffs against allies is completely wrong. It is not the right way to resolve differences within an alliance. Italian Prime Minister Giorgia Meloni, who has had positive relations with Trump, also called the tariff threat a mistake. Dirvi che la previsione, I wanted to say that the prediction of an increase in tariffs against those nations that choose to contribute to the security of Greenland is, in my opinion, a mistake. The EU, in retaliation, considering a so-called trade bazooka that would cut off U.S. access to key European markets and other economic countermeasures. Trump has previously insisted a U.S. Greenland acquisition is key to national security and keeping Russian and Chinese ships out of the region. Greenland's premier said on social media Monday, quote, We don't let ourselves be pressured. We stand firm on dialogue, on respect, and on international law. Según un portavoz del Kremlin, el presidente de Rusia, Vladimir Putin, fue invitado a unirse al Consejo de Paz organizado por el presidente de Estados Unidos, Donald Trump. El comité tiene la tarea de ayudar a desmilitarizar y reconstruir Gaza después de años de guerra. El Kremlin dijo que está revisando la invitación. Entre los convocados se encuentran líderes mundiales actuales y anteriores. De acuerdo con las respectivas oficinas, los gobernantes de Turquía, Argentina, Israel y Egipto también recibieron invitaciones. CNN ha solicitado comentarios a la Casa Blanca. Televidentes, aki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Y nos kier a corda nos televidentenan cu tur nos contenidonan ta riba nos plataformanan social, manera Facebook y Instagram, como tambe nos pagina di YouTube. Y awor tambe bishita nos pagina di website nobo telearuba dot a w y por mira nos ultimo noticianan como tambe nos programanan y sigur den dje on demand. Pa cualkier sugerencia por laga un mensahe of chat cu nos via e WhatsApp icon riba e website. Pasa un feliz anochi. Te mañan cu Dios ke.